Masih di Habar Prima, pemerintah Kota Banjarmasin terus melakukan negosiasi pembebasan lahan di bantaran Sungai Alalak di kawasan Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, untuk keperluan pembangunan Jembatan Alalak penghubung Banjarmasin dengan Marabahan Barito Kuala. Dari sekitar 36 persil bangunan, masih ada tujuh pemilik nang menolak ganti rugi. Pemerintah Kota Banjarmasin terus melakukan negosiasi pembebasan lahan di bantaran Sungai Alalak di kawasan Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, untuk keperluan pembangunan Jembatan Alalak penghubung Banjarmasin dengan Marabahan Barito Kuala. Dari sekitar 36 persil bangunan, masih ada tujuh pemilik nang menolak ganti rugi. Kepala Dinas Perumahan wan Kawasan Permukiman Banjarmasin, Ahmad Fanani Saifuddin, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Selasa 13 November 2018 memadahakan, tawar-menawar dari warga wajar dilakukan. Pemerintah Kota Banjarmasin berupaya untuk menyampaikan harga nang telah sesuai dengan appraisal kepada warga, dengan menghitung biaya wan besaran luas bangunan jua tanah nang harus dibebaskan. Menurut Ahmad Fanani Saifuddin, sebagian nang menolak adalah bubuhan pemilik ruko wan tempat usaha di tepian Jalan Kayu Tangi Ujung ini. Lantaran harga nang ditawarkan dianggap kada sesuai wan menginginkan harga di atas nang ditawarkan oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Ahmad Fanani Saifuddin menegaskan masih menunggu hasil rapat nang dilakukan instansi terkait dengan sisa pemilik lahan nang diharapkan mendapat kesepakatan kedua belah pihak agar pembangunan jembatan bisa secepatnya terlaksana. Sama kan masalahnya tuh. Dan hari ini kita adakan pertemuan lagi nih di apa, meminjam apa, balai BKD yang di apa, di samping kantor PUPR Kayu Tangi. Nah, hasilnya aku belum tahu. Oh, kada, sebelumnya masih berapa persil, Pak, yang masih belum? Yang ruko itu belum, yang ruko. Jadi hari ini nah, hasilnya belum tahu nih. Pertemuannya hari ini dan kita mudah-mudahan setiap ada pertemuan tuh ada yang apa, kemajuannya. Sementara itu, pembebasan lahan untuk mega proyek peningkatan Jembatan Alalak nang model cable stayed ini kemungkinan molor dari target sebelumnya. Sehingga Pemko harus mengejar ketertinggalan lantaran batas waktu nang diberikan oleh Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional Wilayah 11 Kalimantan sebagai pelaksana pembangunan Jembatan Alalak nang menggunakan dana sebesar 290 miliar rupiah.